Aprangse KARDOM kadok avela Karbitage 2.0 YouTube channel long kelangara tu ana fans tame lapen pinia bangke nili non head puthot kiklang tu DME recordment aputhak silabang so video long nalitum pan nang than pachini ponik po lapen vacancy aposta penangan do nalitum labang so video long si thek pon long ekpo lasinalitum lason sona video kelang long veria pan labang so YouTube channel labang ke kaching on pen subscribe ingon lapen adung hes tame belarjan theklo ing hodak kanalitum berik denon Lala pulte monon pini li ajada sonle labang so YouTube channel long upload tame nang litum kelong da praying lapen berta kachini da praying afano tangte patiak pen labang so DME record mena puthakle lang ponlo nang lapen chethan ponlo nang nalitum pandang nang than pachini ponik po DME Assam Recruitment dak 2023 puthot paklang pon iglo lapen kadoka vedak 2008 anda post do iglo lapen grade 3 grade 4 vacancies lo da details ni non nalitum hanam paklang pon ikpon nalitum stame video ke chengmen kijutan kilang ya phansi nili hen pen stame tuning ri iglo lapen Directorate of Medical Education mate DME hen pen stame da paklang pon iglo dak notification mate advertisement paklang pon iglo kadoka ve pen da post 2008 ando lapen grade 3 technical lapen non technical lapen grade 4 vacancies dak pen paklang pon iglo lapen ke apply pon ing labang ke online se apply pon ignang po lapen ke cheng labang ke labang so chiklo 7 February pen se cheng po lapen last day 22 February 2023 an tang ke dak product pen dak chethan pon nang aprang se number 1 along nalitum dak pen thek pon long ikpo number 1 along grade 3 dak technical afan dak 1031 and dak post bi pon lo yapen education qualification details bangen nalitum advertisement alo long si thek pon long ikpo labang so alo nalitum sikinang sot pul ne nilifan WhatsApp along stame nang humri ngon nilis stame nalitum pan nang sen ikpo lapen dak pay scale nalitum thek pon long pon ikpo 14006 pen chenglok 60500 an data nalitum details labang ke advertisement alo long lang pon ikon lapen putha dak number 2 along nalitum thek pon long ikpo number 2 along labang ke grade 3 non technical lo labang sodim stame 320 an dak apostolo lapen education qualification labang kanalitum advertisement alo long siklar dak pen thek pon long ikpo lapen putha dak chethan polanang salary alam bang ke 14000 pe 60500 anang litum long pon igi lapen dak number 3 long grade 4 apan nang litum dak lang pon igi grade 4 apan dak post bang ke 657 an do lapen education qualification dak class 8 pass an the chok ik da bang so approach bang ke apply don ik long po lapen salary da mesen 12000 pen 52000 itum long pon ik lapen ka criteria dak chethan polanang nationality la bang ke candidate must be Indian citizen abang phumate abang pinang po lapen age limit 18 ben 40 years ang bang molam abang phumate abang pinang po lapen nalitum da age relation bang nalitum dak pen lang pon igol lapen employment exchange man nalitum kadoka ve jok se apply deni puta employment exchange man nalitum kinang solo labang so certificate bang ke employment exchange registration bang ke lapen application fee dak sikang sitanang ne aki join nalitum sikang sita pinane lapen nalitum jok se helpline number nalitum kape kalam chining tong polte la screen long ki pipon anum bordo dak nalitum humre ngon kapen ka apply nei process ma la hello nalitum labang so article long wang lo polte nalitum dak stame link long pon ikpo lapen nili video description aron stame nalitum apor hot link long pon ikpo apor polote non bang ke apply cheng chelang la simo apply cheng lat nalitum link bang ke long pon ikpo lapen aprang senang litum labang so link long ber ikpen nang litum matheng nusta me kapre page mate kapre gar jan chiklang equal la so arjana long nang litum registration pu theklongi nang litum registration polong ber ikpen nang litum mobile number lamen kapre nang litum hadak fill up in registration po aprang nang po lapen nang litum login nang po login ikdat pen apin nang litum kenang so sotodak education qualification lapen personal details lahai nang litum fill up nang po fill up that pen apin nang litum submit nang po submit that pen apin nang litum application of form bang kenang litum mate acknowledgement number bang kenang litum alu bang kenang litum print out ikdat nang po dahil ka fill up ni a process lo mate ka apply ni a process lo lapen puthadak documents ka upload ni a puthak chithan pon nang photo size passport size photo nang equal lapen signature of applicant nang litum a signature lata nang litum upload ik nang po lapen dak photograph nang litum dak size ta do ik thailo lapen demonstration ta nang litum dak do ik thailo kan an kbc upload nei ma labang nang litum labang so article long wang latin nang litum thek pon long ikpo lapen signature hai kan an a size la ya hu sinai ma dak nang litum thek long ikpo estrinalo lapen important that dak chet lang pon nang starting of starting date of online application submission by 7 February
2023 pen si cheng pon pol lapen last date labang ke online submission 22 February 2023 si dak last date lo lapen important al web link nang litum labang so article long pen long pon igi non la online application bang dak cheng chilang 7 pen si dak cheng pon po lapen advertisement alo jong sinang litum naing pol stame dak pen stame nang litum lang long ik pon po dak de nili pathiek pen nang litum phan advertisement alo na piklang hon siniri bor i pon po lapen nang litum la screen along stame advertisement alo dak thek pon long ik pon nang litum dak cloud dak pen thek pon long igi nang litum jong si labang so advertisement alo naing pol de nili phan na homri gon nili stame nang litum phan nang send pon ik po lapen adet ban nang litum dak pen lang pon igos 7 February pen si dak cheng pon pon lapen dak 22 February 2023 si dak 11:59 na poran si last date lo nang litum dak pen lang pon igon dak details nang litum dak theklong pon igi kan an si dak vacancies ke thak pon ma STSC atom phan lata nang litum klar dak pen la advertisement alu long si lang long ikpo lasina ning hang abang phu abang phi atom nang litum document samukha chithik ik bomon labang so posalong ke apply dunia phan dapen la sonson a video mate la sonson update nang litum kelong veri mate kelang long veri phan labang so YouTube channel bang kaching hon pen subscribe ikon lapen video nang litum kan share ikon card beng long rat stame palang ik nang lapen pachin ik nang tang de penia video long man la an cholo la sido me thak me kaddo ka vela card teach 2.0 YouTube channel long kelang rat do an pas stame nilihin pen KARDOM